kareta operasionál Guarda Jestaun Munisípiu Dili aat, difikulta ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili atu halo operasaun hodi kontrola vendedór sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha fatin públiku. Durante fulan ida ona, ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili la halo patrullamentu hodi kontrola vendedór sira ne'ebé la kumpre desizaun governu hodi kontinua fa'an nuu iha Jardín Motael no Largo Lecidere, tanba kareta operasaun lima aat. Kareta operasaun hirak ne'ebé aat ne'e daudaun ne'e para hotu iha Merkadu Taibesi. Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili hatudu ona fatin ba vendedór nuu sira iha Lecidere, supermerkadu Lita Store nia oin, no Praia dos Coqueiros, Ministériu Negósiu Estranjeiru nia sorin atu hala'o atividade negósiu, maibé vendedór nuu sira-ne'e la kumpre hodi kontinua fa'an iha Jardín Motael no Largo Lecidere. Ami husu ba governu tenke oras ne'e, la'o ba oin tenke kria uluk fatin. Ami bele kontribui. Nasaun ne'e ita hotu dehan ita bele. Tenke kria fatin ba ami. Por ezemplu, hanesan, iha ne'e kan ai-fuan ne'e tutan malu ona. Halo boa hanesan ne'e ba mak bele ita selu taxa ba Estadu mós bele. Kan, karena signifika katak ita mak tenke kontribui ba ita-nia nasaun. Dia 12 horas liubá ne'e balun dudu sai. Tanba iha ne'e ladún seguru ba ema, depois kuandu ema sira mai ema nuu be ne'e mós precisamente tenke tuur iha mahon. Tanba iha ne'e ai-mahon mós laiha. 50, 60, barak mak 80. Pantai Kelapa la folin ne'e mak mai tiha ne'e. Parese la patroli. Tau. Sira hetan ita-nia tun daron foti tun ne'e mak tau. Mas na pensa, aku malu. Antes ne'e, Prezidente interinu atuál Sekretáriu Adjuntu Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, hateten, Autoridade Munisípiu Dili sei halo manutensaun ba kareta hirak ne'e iha tempu badak, nune'e bele fasilita Guarda Jestaun Munisípiu Dili halo patrullamentu iha sidade Dili. Totál Guarda Jestaun Munisípiu Dili hamutuk 300 resin, husi númeru ne'e balun destaka iha Merkadu Taibesi, Manleuana, no balun destaka iha jardín sira iha Dili laran. Abrão Amaral, GMN.